Good morning, iti tunggal may isa kadatayo. August manen tatan. Ket first Sunday of the month. Ya. Ket may isa manen nga ragsak tayo nga adang agdayaw kini Apo Dios. Ya. So sakbay man nga mapan iti panagdayaw kini Apo Dios ket idawat kong kararag tayo. Amami nga nainlangitan iti daytoy nga gundaway o Apo Dios. I-acknowledge me iti presence mo o Apo Dios. I-acknowledge me o Apo Dios iti nasantuan nga espiritu mo o Apo iti daytoy nga adang aramiden mi manen iti daytoy nga agsapa o Apo. Kararag ko Father God iti nananay nga sirip, nananay nga panakaawat o Apo Dios nga dakadi o Apo nga parupok mo, o Apo Dios, iti tunggal may isa kada kami, o Apo. Iti ito nga gundaway, o Apo, agyaman kami, o Apo Dios, kadagiti bendisyon, agyaman kami, o Apo Dios, iti ito biyag, o Apo nga inpaay mo kada kami. Agyaman kami mat, o Apo Dios, iti ito manen baro nga bulan, o Apo nga ada nga inmay, isu iti pakakitaan, o Apo Dios, iti steady, pakakitaan o Apo Dios iti tuloy-tuloy nga adda nga panang tartarabay mo iti tunggal maysa kada kami o Apo. Kararag ko met o Apo Dios nga bendisyon iti daytoy nga oras o Apo dagiti kakabsat nga adda nga dumdungeg ken adda nga buy-buya iti daytoy nga time uray pay dagiti kakabsat nga agbuya pay lang o Apo kararag ko Father God nga patuloy mo idamot o Apo Dios nga tarabayan mo Apo Dios. And Father, dawat ko iti nananay nga pamakawan mo. O Apo, iti tunggal maysa kada kami, at lalo iti daytoy adipon mo nga daytoy o Apo. Di sandak o Apo Dios, iti kasta ket maikariyak o Apo Dios, iti adda nga panangin binsa-binsa o Apo Dios, kadagiti nang saso. Once again, o Apo, idawat ko iti adda nga panang bendisyon mo, Apo, iti tunggal maysa kada kami. Iti kararag mi, in Jesus' name we pray. Amen. So, praise God. So, yamanak manen, iti time nyo. Nga adda nga nag-tune in, iti daytoy nga oras. Yeah? So, kayat ko man nga mangipaay, iti may isang kanta, akas panangisagana, iti bagbagi tayo, iti daytoy mensahe ni Apo Dios. Daytoy title na daytoy ket DJ I'll Fly Away. Some glad morning when this life is o'er, I fly away to a home on God's celestial shore. I fly away. I fly away, oh glory, I fly away. When I die, hallelujah, by and by, I fly away. Just a few more weary days and then I fly away to a home where joy shall never end. I fly away. I fly away.
When I die, hallelujah, by and by, I fly away. Oh, I fly away, oh glory, I fly away. When I die, hallelujah, by and by, I fly away. Amen. Madaydayaw iti Apo. So, di nga kanta kat panangi sagana iti tunggal maysa ken maysa kada tayo iti adda nga mensahe ni Apo Dios manen iti daytoy nga oras. Okay. So, madaydayaw ni Apo Dios once again. So, another manen nga baru manen nga topic nya iti ayan tayo itata ta nalpas tayo daytoy July nga daytoy ket 4 months nga talaga nga nakita tayo DJ parabor ni Apo Dios nya even pay kakabsat dagiti ka even pay mutlaang dagiti naglablabasan tayo nga dagito iti nga pakakitaan iti kinaimbag ni Apo Dios iti tunggal maysa ken maysa kada tayo. Ngarod iti daytoy nga time. Yeah, once again i-greet ko iti tunggal maysa ken maysa kada tayo. Nga nga naka-tune in tata iti a blessed good morning. Yeah. Kararag ko ani Apo Dios iti adda nga mang bendisyon iti tunggal maysa ken maysa kada kayo. Habang adda nga nakatugaw kayo dita, madamang agkapkapi nga dumdumngeg iti sasaw ni Apo Dios. Ngarod iti daytoy nga kanito, mapantay iti tema tayo. Akas nga ro, DJ kanayon tayo nga adang araramiden, nga kadabulan nga adang araramiden tayo, kat adadagijay na duma-duma nga tema, nga intay sursurutan, tapno iti kasta, kat adang DJ nga mafidan tayo, ken mas clear, DJ panaka idalan ni Apo Dios iti tunggal maysa ken maysa kada tayo. Malagip ko iti last year ket iti daytoy mutlaang iti kastoy mutlaang bulan ada nga DJ patayo ada DJ tema tayo idi nga kayat ko ngay nga buludan ket isumot lang iti aramiden tayo nga tema tayo tatano apay gamin because ada nga DJ pakainaigan na DJ nga tema idi iti daytoy panawan DJ tema tayo idi ket daytoy storm-proof. Nya storm-proof. Wen nga agpaiso iti daytoy nga time nga ket DJ tiyempo iti panagtutudo, tiyempo iti panagbabagyo ket kasapulan tayo iti DJ nga protection. Kasapulan tayo kadagiti damanbanag nga isu iti mangpatibker iti DJ relationship tayo kini Apo Dios ket isumot lang DJ iti tema tayo tata nga August ngay ket DJ storm-proof which is masarakan DJ iti John chapter 16 from verses John 16 verses 33 wherein dito'y dakdakamaten na kakabsat DJ dakdakamaten na DJ may panggap kini Apo tayo nga Jesucristo wherein dito'y ket adda nga in-encourage na dagiti da disipulo na tapno iti kasta ket iti tiyempo iti DJ tiyempo iti storms iti panagbiag da ket adda nga ma-encourage da adda nga DJ mapabileg da ket ngarud iti daytoy nga kanito iti daytoy nga bulan daytoy met iti alaan tayo akas tema tayo tapno iti kasta nga iket daytoy bulan nga daytoy mapalagipan iti tunggal maysa ken maysa kada tayo nga iti Apo ket addalata iti sibay iti tunggal maysa ken maysa kada tayo nupay man na dijay aglablabas tayo iti naduma-duma nga klase iti kapadasan especially tata di ba panahon pa laeng iti COVID ket mabalin nga maiyarig daytoy iti DJ nga kapadasan met iti panagbiag tayo nga daytoy ket haan man nga
nupay man negatibo iti pasamak na daytoy ngem adangay DJ banag nga mapaneknekan tayo may panggep kini Apo Dios ket basaak DJ kinunana iti daytoy iti daytoy John chapter 16 verse 33 kasto iti kinunana. These things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you have tribulations, kunana jay, but be of good cheer, I have overcome the world. Dijay pagmayatan nakakabsat nga, adda tayo kini Apo tayo nga Hesus Kristo. No apay gaputa, adaman dagiti da lumabas nga bagyo iti panagbiag tayo akas maysa nga Kristiyano. Adda ngay DJ ipalpalagip na kada tayo. Nya nga ni Apo Dios ket adda isuna. Nya numan ditoy lubong kunana jay ket adda nga mapadasan tayo iti naduma-duma nga klase iti kapadasan ngem ditoy kakabsat adda gayam nga inovercome ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Iti lubong. Kat adda di jay insaganak nga 5 nga topic tayo per week nga dagitoy nga ket simple questions nga mabalin nga isu iti mapadpadasan tayo. Nga mabalbalin nga daytoy saludsod nga daytoy ket isu iti mapadpadasam itatakabsat ket dagitoy dasal saludsod nga dagitoy ket adda amin dagitoy iti sungbat na iti Biblia. Iti daytoy topic tayo tatanga bulan kabsat tatanga week, first Sunday of the week ay ket how to trust God in all circumstances. How to trust God in all circumstances. May kadwa, how to trust God when you don't understand. Ina? May katlo, how to trust God as your refuge and strength. Ina? May kaupat, how to stand firm in God. And then may kalima, lastly, how to let go of the past. Amen. So DJ, ada nga i-discuss tayo. These are the questions nga mabalbalin nga si kakabsat ket ada ngay nga mapadparasam. Si kakabsat ngay ket isumot laeng DJ sa ludsod mo. Ya, isumot laeng DJ sa ludsod mo. Ket yawis ko nga rod kang kada iti kabsat nga ada ngay nga isaganam iti puso, isaganam iti bagim, iti ada nga mensahe ni Apo Dios nga rod iti daytoy nga gundaway. Ulitek manen DJ title iti kasabata yu tata nga agsapa ket how to trust God in all circumstances. How to trust God in all circumstances. Ya, un nga agpaiso, ya. Iti nagrigat nga talken ni Apo Dios no iti tunggal maysa kada tayo adda nga aglablabas tayo iti maysa nga dijay sitwasyon nga adda nga narigat nya no maminsan ngay ket DJ adda dagiti da paka sulisugan tayo adda dagiti da banbanag ngay nga mangkos kinya tayo nga haanen nga talken ni Apo Dios inya adda dagiti times wherein dagiti da karkararag tayo ket haan nga nasungsungbatan ken adda dagiti da banbanag nga tarigagay tayo nga haan nga napaspasamak ngem ammom kabsat no pay man daytoy iti saludsod mo iti panagbiag no pay man DJ mapadpadasam iti daytoy nga sitwasyon adda DJ ipalpalagip ni Apo Dios iti tunggal maysa ken maysa kada tayo. Adda DJ ipalpalagip ni Apo Dios ken ka. Kas nga rod iti kinunana iti daytoy bersikulo tayo ulitek manen John chapter 16 verse 33 kunana toy these things I have spoken to you that in me you may have peace. Dagitoy da nga banbanag iti sasao ni Apo Dios daytoy nga sasaon niya Apo Dios nga ikat isungay iti maysa nga wagas nga mangi-remind kada tayo nga adda ni Apo tayo nga Hesukristo. Adda iti talna kenkuana wenno masarakan tayo iti talna kenkuana. In this world kunana toy you have tribulations.
but be of good cheer, I have overcome the world. Wan nga agpaiso. Nya, iti daytoy nga time ket mapadpadasan tayo iti nadu mga klase iti pakapadasan. Nadu mga klase iti problema. Nadu mga klase iti pakarigatan. Yeah? In this world, you have tribulations. This is a daytoy nga DJ nga maysa nga pakakitaan nga iti panagbiag tayo kas maysa nga Kristiyano ket nga nalaka. Yeah? Christianity is not a fantasy. Yeah? Christianity is not a fantasy wherein DJ nga ikangay panay ragsak amin. But it's not. Yeah? Iti panagbalin tayo nga Kristiyano kabsat ket lumabas tayo iti naduma nga pakapadasan. Lumabas tayo iti naduma nga trahedya in which dagitoy da nga trahedya nga dagitoy kakabsat nga it helps us to be stronger. It helps us to see ni Apo Dios akas Dios. Yeah? It helps us to be DJ nga strong in the Lord. Amen. Yeah? Kasano tayo nga rod? Yeah? Kasano tayo nga rod nga da nga agtalek kini Apo Dios. Yeah? Kasano ka kadi nga agtalek kini Apo Dios ket kastoy mo iti mapadparasan. Yeah? Kastoy iti maranranasa. Yeah? Kastoy iti maranranasa kasano akay nga rod nga agtalek kini Apo Dios. Apay mabalin pay kadi nga agtalek kini Apo Dios. Gapu ta kastoy iti sitwasyon. Yeah? No kuma talaga nga naimbag ni Apo Dios ket awan kuma daytoy pandemya mabalbalin nga dayta ti salusod mo mabalbalin nga dayta iti stand mo itata kabsat. Ngem ditoy kakabsat daytoy iti maysa nga kinapudno iti nga dakdakamaten ni Apo tayo nga Jesucristo nga lumabas tayo kadagitoy da nga kapadasan. Ket kasano ngay nga rod anya ngay nga rod iti aramiden tayo. How can we trust God in all circumstances? First and foremost, kabsat, focus on the cross. Focus on the cross. We need to refocus our thoughts. We need to refocus our minds. We need to refocus everything. Tapno iti kastangay ket dijay ngay mai-concentrate tayo iti pamati tayo. Wano mai-concentrate tayo iti adda nga panagserbi tayo kini Apo Dios. Numaminsan gamin ket bangay iti ayan iti focus iti mata tayo, iti ayan iti focus iti pigsa tayo, iti ayan iti focus tayo kakabsat ket iti ayan iti problema. Iti ayan iti pakarigatan tayo. Ngam dito'y kabsat palpalay di pan ni Apo Dios iti tunggal maysa ken maysa kada tayo nga umuna focus on the cross. Apay nga masapul nga i-focus tayo kini Apo Dios. Inya? Apay nga masapul nga i-focus tayo kini Apo Dios. Ta awan mo iti awan anya ba gamin daytoy cross nga daytoy. Yeah? Anya ba ti usar na daytoy cross nga daytoy nga apay nga masapul nga i-focus ko ita. Amo yung kakabsat iti Times iti Corinthians kakabsat nga iket daytoy cross nga daytoy. Iket maysa nga katawa nga banag kada isuda. Awan serserbi na daytoy nga banag kada isuda. Nya? Daytoy crucifixion gamin nga daytoy ket kaslangay nga awan lang kinyada. No diket daytoy crucifixion nga daytoy nga iket maysa nga banag nga dijay ngay kababain para kanyada. Apay gamin ta iti crucifixion kakabsat nga iket isu iti maysa nga panusa dagiti da grabe iti basol da iti estado. Anya? No kumbaga dito'y Pilipinas kumakat dijay death penalty wano dagijay da nga banbanag. Kasi nga kumbaga no panunutan DJ cross nga DJ para kadagiti dahaan nga namati wenno para kadagiti da tattao nga hanna nga amuni Apo tayo nga Jesucristo ket DJ nga awan lang DJ nya pakaibabainan DJ ngem ditoy kakabsat adda iti isimsimbolo na daytoy cross nga daytoy adda DJ banag nga importante nga masapol nga maamuan tayo. Adda dijay banag nga importante nga masapol nga mai-remind iti tunggal maysa ken maysa kada tayo nga adda
iti adda ti importansya na daytoy cross nga daytoy. No basaan tayo iti 1 Corinthians chapter 1 verse 18. Dito nga makita tayo kakabsat no kasano nga tinagibasit da iti cross. No kasano nga dijay nga inpawalang bahala da iti cross. Yeah? So haanda nga maawatan no anya daytoy cross nga daytoy. Kastoy dijay kunana ditoy. For the message of the cross is foolishness to those who are perishing. Foolishness kinyada. Yeah? Kumbaga katawa kinyada. Foolishness dayta. Awan ti serbina dayta. Di kinunada eh. But to us who are being saved, it is the power of God. This should remind the believers. This should remind each and every one of us that the cross has a power, that the cross is a reminder for each and every one of us. Kunana dito'y but in us, but to us who are being saved, it is the power of God. It is the power of God to give us hope. Yeah? It is the power of God tapno iti kastangay ket umay iti panakaisalakan. Without the cross, without the cross, iti basol pay lang isu iti addang agraraira. Without the cross, we will never be saved. There is no salvation without the cross. Nupay man tinagibasit dagiti da tattao, nupay man tinagibasit dagiti da Korinto taga Corinthians dagitoy. Ngem idi pay laeng kabsat ket addan ngay nga naiprophesy daytoy nga adda iti importansya na. Adda dijay banag nga makita dagiti da tattao aglalo dagiti da mamati ken kuana. Adda dijay makita da. Yeah? No basahan tayo ti Isaiah chapter 53. Dito'y DJ in prophecy ni Isaiah regarding DJ panakatay ni Apo tayo nga Hesukristo. DJ panakaparigat ni Apo tayo nga Hesukristo iti cross. Wherein dito'y wan nga agpaiso dagiti da tattao nga saan nga namati dagiti da tattao nga haanda nga inkaskaso daytoy cross nga daytoy ket idi pay laeng gayam naglabas kakabsat nga in prophesy ni Isaiah nga daytoy cross nga daytoy ket very very important iti maysa nga namati nya dijay kinunana di verse 3 kunana he is despised and rejected by men, a man of sorrow and acquainted with grief, kunana jay. And we hid, as it were, our faces from him. And he was despised, and we did not esteem him. Verse 4, kunana dito'y, surely he has borne our griefs and carried our sorrows. Yet we esteem him stricken, smitten by God, and afflicted. But he was wounded for our transgression. He was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon him, and by his stripes we were healed. Di jay banag adangan na i-prophesy. Ngam kadagitoy da nga tattao ket saan da nga nakita. But God is reminding us right now nga nupay man dagiti daduma nga tattao kakabsat iti cross ket wala lang kada isuda. Kada tayo ko mga namati kini Apo tayo nga Hesukristo. Masapul ko mga tenggelon tayo. Masapul ko mga i-focus tayo on the cross. Focus on the cross. Why do we need to focus on the cross? Yes, because there is suffering. Adda iti rigat nga agpaiso nga napasamak.
Makita tayo no kasano iti karigat ni Apo tayo nga Hesukristo. No kasano nga nagsuffer ni Apo tayo nga Hesukristo para kada tayo. Nga medjay pa nagsuffer ng adijay in may itinamnama kada tayo. Adda itinamnama kabsat. Adda itinamnama. In-encourage ni Apo Dios iti tunggal may sa kada tayo. Nga nupay man kastoy iti sitwasyon. Narigat iti sitwasyon, masapul nga rod kapsat, nga adda nga i-focus tayo ijay cross. I-focus tayo ijay cross. Why? There is suffering, but there is hope. Yes, there is suffering. Ngam adamot itinamnama nga ipaay na dijay cross nga dijay. There is pain, but we find peace. Adda iti rigat nga agpaiso nga napadasan ni Apo tayo nga Hesukristo. Adda iti rigat nga dijay nga natamasa iti bagina, na experience na daytoy. Ijay ayan iti rigat, iti ayan iti panunot na yes, uray no kastoy iti mapasamak kanya. Ngam adda iti effect na daytoy kadagiti datattao nga mamati kanya. There is peace. I tell you, kabsat, nga nupay man iti daytoy nga time kat agsap-suffer ka. Nupay man iti daytoy nga time kat adda DJ pain nga maranranasam. Remember that there is hope. Remember that there is peace. Focus on the cross. Focus on the cross. When agpaiso ijay cross nga dayjay, adda iti ladinit, yeah? Adda iti ladinit nga adda nga napasamak. But we find comfort. In the cross we can find comfort. Yeah? Ni Apo Dios ni Apo tayo nga Hesukristo nagladinit ni Isu. Nagladinit ni Iso na nga, DJ napasamak kunkuan. Dito suffering nga dito. This cross, one nga agpaiso. Iti makit-kita tayo iti cross nga DJ nga, there is suffering. There is pain. There is sorrow. Ngam behind that, kapsa, adda ti hope, adda ti peace, adda ti comfort, nga ipaay na daytoy cross nga daytoy. Focus on the cross. Whatever your situation is right now, if you are suffering, if you are in pain, if you are in sorrow, remember the cross. Focus on the cross. Tauray no kasjay napasamak kapsa. Adda ti kasukat na nga namnama, adda ti kasukat na nga talna, rag-urag sak, adda ti kasukat na nga comfort. We need to focus on the cross. It is a reminder for each and every one of us. Ngahaan laang kumangay nga iti time iti DJ nangina nga aldaw no DJ Holy Week nga inteo kumalagipon DJ cross nga DJ. Ngem DJ gamin nga banag kapsa. No adda ko mga agsapsaper ka, no adda ka nga in pain, no adda ka in sorrow. You must be reminded about the cross. Nga DJ cross nga DJ, nupay man narigat nga napasamak, rigat iti napasamak DJ. Ngam gapo iti dayta nga rigat. Inaramid amin ni Kristo di jayon. Tapno iti kasta, iti tunggal may sa kada tayo. Maadaan tayo iti namnama, maadaan tayo iti peace, maadaan tayo iti comfort. Wen nga agpaiso iti dayta time nga dayta kat no maminsan, may kat iti namnama tayo. Mapukaw iti talna, uno simbeng iti kapanunutan tayo.
Ngam ditoy, we are being reminded by the Word of God to focus on the cross. Hantayo nga tuladen dagiti da taga Korinto nga handa nga pinagan-ano. But may I remind you that in the book of Isaiah, we are being reminded of Christ's suffering. We are being reminded of Christ's pain. We are being reminded of Christ's sorrow. But all those negative things that had happened, may I remind you that there is still hope, there is still peace, there is still comfort. Focus on the cross. Numaminsan kasapulan tayo iti DJ ngay, we need something to hold on to. Yeah. Kasapulan tayo iti DJ ngay, pakakitaan numaminsan. That is why we need to focus on His words. Sometimes we need something to hold on to. That's why we focus on His words. Focus on the Word of God. We should not only focus on the cross, but also focus on the Word of God. Apay ay agamin nga kasapulan tayo nga i-focus iti sasaw ni Apo Dios. Ket no daytoy sasaw ni Apo Dios nga daytoy kunan dagiti dadaduma nga insurat laeng iti nalalaing nga tao dayta. Kasanum nga talken dayta Biblia nga dayta ket insurat laeng iti nalalaing nga tao. No, it's not. But the Word of God gives us understanding. Yeah? The Word of God gives us DJ hope. Nulukatan tayo iti Hebrews chapter 11 verse 3. Kastoy DJ kinunana. Hebrews chapter 11 verse 3 basaak ko na natoy. By faith we understand that the world were framed by the Word of God, so that the things which are seen were not made on the things which are visible. By faith we understand that the world were framed by the Word of God, so that the things which are seen were not made of things which are visible. Kahit na nga sa uwan kapsa, do not focus on things that you see. Because the things that we see are temporal. Focus on the Word of God. Why? Kinunana dito'y, through faith, kunana jay. Kahit na nga sa uwan, itisasaw ni Apo Diyos, it would develop your faith. It would strengthen your faith. In these trying times, in these times of pandemic, we need to develop our faith. We need the Word of God. Why? Apay aya, nakasapulan tayo iti sasaw ni Apo Diyos. First and foremost, kapsat, we find understanding. It is then we understand, kunanay jay, maawatan tayo no apay nga kastoy iti mapaspasama. Maawatan tayo no apay nga masapul nga dumalan tayo iti kastoy nga pasama. Kasapulan tayo iti sasaw ni Apo Dios. Tapno iti kasta nga ikot umay iti panakaawat iti tunggal maysa ken maysa kada tayo. Nulukatan tayo iti Biblia tayo iti Psalms chapter 119 dakdakamaten na kakabsat nga iti sasaw ni Apo Dios ket importante iti tunggal maysa ken maysa kada tayo. Anya di jay kinunana iti Psalms chapter 119
verse 105, kunana ditoy, the word is a lamp to my feet and a light to my path. Kunana dito. The word is a lamp to my feet. Silawan na iti pagnaan iti tunggal may sakit may sakadatay. Isuro na iti dalan. Numaminsan nga agpaiso aduda dagiti da saludsod tayo iti biag. Ngano numaminsan kat no damagan tayo kadagiti da daduma nga tattao kat numaminsan kat wen nga agpaiso masungbatan. Ngem apay-apay nga kasla nga adda iti kurang na paylaan. Kapsat, focus on the Word of God. Focus on the Word of God. Why? The Word of God is living and powerful. The Word of God teaches us something. The Word of God feeds the man within. The Word of God strengthens each and every one of us so that we can go on to fight the good fight of faith. In Psalms chapter 119 verse 130, kinunana ditoy, the entrance of your word gives light. It gives understanding to the simple. You don't understand what is going on in your life right now. You don't understand what is going on in your relationship right now. You don't understand what is going on in this world right now. The Bible has answers. The Word of God has answers. The Word of God has can explain things that man could not understand. In God's words, we find understanding. Not only understanding, but in the Word of God, we find truth. Ijay ito yung masarakan iti kinapudno. Ijay Psalms chapter 119, verse 140, kastoy dijay kinunana. Basa kunana, the Word is very pure, kunana jay. Therefore, your servant loves it. I am small and despised, kunana jay, verse 41, yet I do not forget your precepts. Your righteousness is an everlasting righteousness, and your law is truth. The Word of God is pure. Isungurod nga kunana J. Peter, di ba? 1 Peter chapter 2 verse 2. Ano J. kunana? Desire the pure milk of God. Tarigagayan tayo iti puro nga sasaw niya po Diyos. Apay ay gamin dakkel di jay banag nga adda nga maaramidan na iti tunggal maysa ken maysa kada tayo. The Word of God gives us understanding on the things which are going on right now. Gives us understanding about the truth that is happening right now and will happen to you in the future. The Word of God, we find freedom. Iti sasaw niya po Diyos, umay iti panakawaya-waya. Iti sasaw niya po Diyos, idalan na datayo tapno iti kastakot mawaya-wayaan tayo kadagiti da bondage. Kadagiti da banbanag nga isu iti adda nga mangtengtengel kada tayo. Madaydayaw niya po Diyos. Apay aya, gaputa da ito'y sasaw na nga da ito'y. Powerful da ito'y. John chapter 8, verse 30.
John chapter 8 verse 30 kastoy ti kinunana. And he spoke these words. Many believed in him. Then Jesus said to those who believed in him, if you abide in my words, you are my disciples indeed. And you shall know the truth, and the truth shall make you free. You shall know the truth, and the truth shall make you free. There is freedom in the Word of God. Kaya't mo ba nga mawayawayaan? Iti adda nga bisyum. Kaya't mo ba nga mawayawayaan? Iti adda nga mangtengtengel dita panunot mo. Tanununo maminsan gamin, especially kadagiti da pandemic nga dayto, iti daytoy pandemic nga dayto, adudan dagiti da tattao nga dijay magulgulwan iti panunot da. Handan nga ammo iti aramidon da. But may I remind you, Christians, may I remind you to focus on the Word of God. It helps us to be free from those things that are, di mang kontrol, iti tunggal may isa kadatay. Maybe we still need to look for evidences. Sometimes when agpaiso, agbirok tayo pa lang iti ebidensya. Oh, pastor, jakpati, jakkita. Agkita tayo pa lang iti proofs. Numaminsan kat kitaan tayo pa yung nagijay na ba naaramid pa dayta. You know, everything was exemplified, experienced, and taught by our Lord Jesus Christ. Hanlang nga babae ni J. Cruz eh. Hanlang nga babae ni Tisa sa una. No di pa ikat dito'y kakabsat, babaen di J. na aramidan ni Aputo ng Yesu Kristo. Focus on the person of our Lord Jesus Christ. How to trust God in all circumstances. First, focus on the cross. Second, focus on His words. Thirdly, focus on the person of our Lord Jesus Christ. Focus on the person of our Lord Jesus Christ. Remember the word person of the Lord Jesus Christ. Because adda dagi jay mga bagawan, Diyos mo't ni isunay. But He became man. Di siya nababa. He became man. Imbaba na iti bagina. Tapno iti kastangay kat maipakita. Tapno iti kastangay kat ma-experience. Tapno iti kastangay kat mapatalgedan. Iti tartarigagaya na, nga ipalagip iti tunggal may sakad. Anyaman iti maranranasam iti daytoy nga kanito kapsat naranasan ni Aputay nga Yesu Kristo. Ngam kas nga ron di jay kinunana iti Biblia, I have overcome the world. Na overcome na amin dagitoy. If He overcame everything, then surely, brothers and sisters, ma-overcome tayo mat. Dagiti dabanbanag ada nga mapaspasamak iti daytoy nga kanito. No panggap iti experience, Jesus Christ was betrayed. Jesus Christ was arrested. Jesus Christ was accused and falsely tried. Yeah. Na-betray niya po tayo ng Yesu Kristo. He was betrayed by Judas. Napadasan ba nga na-betray? Napadasan ba nga na-traidor? He was arrested, falsely arrested. Ijay pa naka-aresto na pa yung nga dijay kat agasum dijay awit da swords, clubs, everything.
Ngam kinuna ni Apo tayo nga Hesus Kristo kinunana, idi jay panawon nga kadwak da kayo. Apay nga handak nga tiniliw. Apay nga hang kayo nga nagawit iti espada. Itatan nga panawon, sa kayon to agawit iti espada, sa kayon to agawit iti nagadado nga tao, tapno iti kasta nga ikatiliwandak. He was accused, falsely accused. Dagiti datattao nga tinultulungan na, dagiti datattao nga adda nga DJ inag-agasan na. Dagitoy damot lang, dagiti datattao nga nang akusar ken kuana, nang traidor ken kuana. Ngamitin na, John chapter 19, daytoy ti kinunana. John chapter 19 verse 1, kunana ditoy. So then Pilate took Jesus and scourged him. And the soldiers twisted a crown of thorn and put it on his head. And they put on him a purple robe. Then they said, Hail, King of the Jews! And they struck him with their hands. Agasam nga iti dyan. Agasam nga iti dyan nga na-experience niya po Diyos. But did he say something? But did he curse these people? No, he did not. But out of his love, he forgave them. He experienced this thing in order for these people, in order for us to be reminded of who He is. He experienced, He exemplified it. Kasano na nga ini-exemplify na ito. Yeah? It's John chapter 13. Verse 13, kastoy di jay kinunana. John chapter 13, verse 13 kunana. You call me teacher and Lord, and you say, well, for so I am. If then your Lord and teacher have washed your feet, you also ought to wash one another's feet. For I have given you an example that you should do as I have done. Most assuredly I say to you, a servant is not greater than his master, nor is he who is sent greater than he who sent him. Wow! In-exemplify na dito. Inaramid na daytoy tapno iti kasta ket makitan dagiti da disipulo na. Ket in-encourage na da isu da nga aramiden yumot daytoy. It is not only in the washing of the feet of this disciple, but he was an example on how to trust God in all circumstances. He knew that one day soon he would suffer. But that suffering that nga DJ adda nga mapadasan na kapsa, it is for the people. It is for the people who believe. Not it haan nga para iti bagina, but it is for you and it is for me. He exemplified. But sometimes people do not understand. Even the disciples did not understand. But he explained it. He explained everything. In John chapter 16, verse 1, kastoy di jay kinunana, these things I have spoken to you, that you should not be made to stumble. They will put you out of the synagogues. Yes, the time is coming that whoever kills you will think that he offers God service. And these things they will do to you
because they have not known the Father nor me. Verse 4, but these things I have told you, that when the time comes, you may remember that I told you of them. And these things I do not say to you at the beginning, because I was with you. In-explain ni Aputay ng Yesu Kristo kadagiti da adalan na, no kasanon to iti mapasamak, kenkwana, haan lang nga kenkwana no diket uray pay kada isuda. You see how Jesus Christ loved each and every one. Loved his disciples. That he experienced betrayal. He experienced accusation. He experienced arrest. But still, he exemplified on how to trust God. Maybe people would not understand. Maybe you would not understand. But the Bible tells us that Jesus Christ explained everything in His words so that we would understand that in this time we would experience difficult times. But we can trust God. Jesus Christ did all for our sake. Inaramid na amin dagitoy para iti pagsayaatan iti tunggal maysa ken maysa kadatay. Inaramid na, in-exemplify na, in-experience na, in-explain na amin daytoy gaputaan muna one of these days, you will experience this thing. But when you experience these things, God is reminding us that Jesus Christ did everything for each and every one of us. Kapsat, marigirigatan ka kadingad ang agtalagta. Adda ka kadi iti sitwasyon nga narida. Amo kadi nga mauawatan, dagiti dabanbanag adda ka mapaspasan. Remember three things. Focus on the cross. Focus on His words. Focus on our Lord Jesus. Focus on our Lord Jesus. Before we end, adaman deti ket kung kantaan ket kuman nga kantaan daytoy para iti tunggal maysa ken maysa kadatayo. And kararag ko nga isu daytoy kanta nga daytoy would remind us nga adani Apo Dios, yeah? Adani Apo Dios. Okay? I have prepared this song, but I do hope nga ma-encourage ko amin. Trusting God is not easy in times of suffering and pain.
expectations didn't happen. Your plans and sacrifices are in vain. The Word of God reminds us there is hope. We find peace in crying times. His words would lead us through. You may find yourself in this situation, left alone, no one cares, trying hard to fight this battle, not knowing if it would end. The Word of God reminds us there is hope. We find peace in crying times. His words would lead us through. Focus on the cross, there is hope. Focus on His words, we find freedom. Focus on Jesus Christ, He died and rose for you, my friend. Be of good cheer. Come and join me in prayer. Sing this song of praise. Let His words saturate you. Feel the presence of God. The Word of God reminds us there is hope. We find peace in crying times. His words would lead us through. Focus on the cross. Yes, there is hope. Focus on His words. We find freedom. Focus on Jesus Christ. He died and rose for you. Oh, my friend, be of good cheer. Focus on the cross. There is hope. Focus on His words. There is freedom. Focus on Jesus Christ. He died and rose for you. Oh, my friend, be of good cheer. Oh, my friend, be of good cheer. Amen. Kapsat, when ngagpaiso, nagrigat iti adang amang agtalek kini Apo Dios no iti narigat iti paspasama kuno adatayo iti times of trial, but the Word of God is there reminding each and every one of us, especially iti dayto nga time kapsat. Focus ka lang kapsat. Be of good cheer. Focus on the cross. Focus on His words. And focus on our Lord Jesus Christ. Yeah? Madaydayaw niya po Diyos. Madaydayaw niya po Diyos. Kat before nga ag-end tayo, once again, I encourage you to like,
Yeah, to like this daytoy kasabata yung nga daytoy like, then share it to your friends, share it to your loved ones. Yeah. Amin dagiti preachings, Bible studies nga ada nga ikakatayo ditoy nga daytoy page tayo nga daytoy ket it is okay nga i-share tayo kadagiti the friends tayo, i-share tayo kadagiti the loved ones tayo. Tapno iti kasta ket mangagandamet iti sasaw ni Apo Dios ken tapno iti kasta ket adda nga ma-encourage tayo. Especially iti preaching tayo tata nga bulan nga di dakdakamaten na nga rod iti storm-proof. Nya? So, mangitidak man iti announcements, iti Tuesday, ada di jay Bible studies tayo, iti sanitary camp, iti after lunch di jay, and baka no kas pangarigan, bakit mabalin tayo nga i-connect di jay iti internet through Zoom or through kadagiti through Messenger kung porminto no kaskasanon to. Ija ayan da Sister Babes, ijay, iti Tuesdays, iti after lunch. And iti Thursday, isumot iti Bible studies tayo. Ay, Tuesday, Bible study mo't lang gayam dijay. Dito yung lang, online Bible studies tayo yung lang di ay. DJ kenda Sister Babes ngay kat DJ Bible study tayo yung balay damot DJ. And iti Friday mat, kat adamot DJ ko tayo, prayer worship tayo. Nya? Ada DJ prayer worship tayo kat yaw awis ko kada kayo nga maki-join tayo. Nya, maki-join tayo. I-comment yo, DJ prayer requests yo. I-comment yo, dagiti kayat yung nga may kararagan, tapno iti kastakot, iti Christ Herald Church, dagiti the youth, dagiti the leaders, iti da iti church, katada nga mangi kararag amin, kadagitoy. Yeah? Haan lang nga di jay, no di kat uray pa, iti Saturday, iti agsapa, iti da iti umot nga time since lockdown gamin, online DJ ko online DJ women's fellowship tayo nya. So nag-online tayo idikalman ket ada nga DJ link nga i-send me ija ayan iti group chat tayo ket i-click yo lang DJ ket mainayon kayon ija ayan iti kwa mainayon ko yun ija ayan iti group chat nga dijay ken ija ayan iti women's gathering nga dijay. I-encourage ko dagiti kakabsat nya nga maki-join especially dagiti mothers nya. DJ mothers maki-join kayo dagi bababae dagi napipintas nga bababae tayo, bababae iti church, maki-join kayo ijay. Yeah? Maki-join kayo ijay. One way of encouraging one another is by listening. Yeah? Kasi nga ro DJ nadakamat tayo itatay. At kasapulan tayo iti sasaw ni Apo Dios. Hanlang mat nga DJ iti Rabi namat, DJ 7:30, ijay mat DJ kwa. DJ mat DJ online nga gathering mat iti music ministers niya. We are in Proverbs. Ngayon discuss me. DJ verses iti Proverbs kat it is one way of our DJ devotion niya. Takasapulan tayo mat nga talaga iti devotion niya. I do hope nga dagi da youth mat nga da nga dumdum ngagtatakot maki-join kayo mat ijay niya. Kasalamat lang ijayan iti women's ministry nga DJ at the DJ link mat lang ijay. Okay? Hala nga DJ no dikat iti daytoy Sundays tayo adala ta iti DJ Sunday fellowship tayo online. Ket iti 8 o'clock isumot DJ ni Pastor Richie. Isunamot iti adda nga agi-share ijay. And then iti 10 o'clock datayo mat DJ. So madaydayaw ni Apo Dios, nya, madaydayaw ni Apo Dios. Before we go, I encourage you to bow your heads and join me in prayer. Amami nga nainlangitan iti dayti nga gundaway wapo. Agyamang kami manen iti dayti nga kinaimbag mo kada kami wapo. Agyamang kami iti dayti nga mensahe wapo Dios nga ada nga
naisagana o Apo Dios para kadagiti kakabsat o Apo kat Father I pray o Apo Dios nga ag-manifest kadi kada isuda daytoy o Apo anyaman iti sitwasyon datata anyaman iti kasasaad datata o Apo ay naman iti kaaddan da o Apo kararag ko Father God nga danunem da isuda o Apo may they be reminded of your cross o Apo of Jesus Christ cross o Apo Dios and may they be reminded of your word and the person of our Lord Jesus Christ o Apo Father God padapadam kadi o Apo Dios da kami nga bendisyonan padapadam kadi o Apo Dios da kami nga protektaran padapadam o Apo Dios nga da nga isabot o Apo ti amin nga pagkasapulan mi Father kararag kumet o Apo Dios dagiti the frontliners o Apo Dios Father God ikampay kadi da isu da o Apo iti nananay nga pigsa nananay o Apo Dios nga ijay nga igagat nananay o Apo Dios nga encouragement o Apo tapno iti kastaket makapagpatuloy da pay o Apo iti adda nga akemda o Apo Dios and Father kararag ko o Apo Dios nga DJ kadi agas o Apo Dios iti daytoy nga pandemic nga daytoy Father God ket adda nga maarami den o Apo Dios and Father continue to protect each and every one of us o Apo Dios iti daytoy nga pandemic o Apo even our leaders o Apo Dios ikararag mi o Apo nga adalata o Apo Dios met nga protektaram da isuda adalat tamat o Apo Dios nga ikam da isuda iti nananay nga sirip o Apo aglalo iti daytoy nga panahon agyaman kami o Apo Dios ta adda kalata o Apo nga mangtartarabay kada kami even o Apo Dios iti pamilyami o Apo datagmi ka o Apo Dios kadagiti da kakabsat mi kakabagyan mi ay ayatan mi iti biag o Apo Dios nga saan pay nga nakamamukang ka o Apo kararag mi Father God nga dakad kadi nga sagidem ida o Apo madaydayaw ka o Apo Dios daytoy ti kararag mi in Jesus name we pray amen so once again agyaman akmanen kinyayo salamat iti adda nga panagdengegyo ket ni Apo Dios iti adda nga mangtarabay kada kayo God bless bye bye